Nie ma co przedłużać. Akcja! Dawaj, Maciek! Dwóch już widzę odpadło, O, już powoli się wykruszają. Potłuczony leży. Maciek, to jest! Ej, leć! Maciek, stoisz! Mimo tego, że walka się jeszcze nie skończyła, z całą świadomością mogę powiedzieć, że pierwszy punkt zdobyła jedna z drużyn. Przewróćcie, że go w końcu! Dostrzegam zwycięski